Asl Unica, novas. Est fata, nascit in manera ufitziali sa sienda po s'amparu de sa saludi, cun seu in Tàtari, at a tenni che a dirigidori generali unu intre centucincu candidaus scritus in s'elencu publicau in su situ de sa Regioni su bintunu de custu mesi. In Nùgoro at a essi s'Areus, sienda regionali po is apretus e emergèntzias. In s'ATS, programada e bogada de servìtzius ant a essi centralizaus e ant a depi essi asseguraus su cuncordu in is protzessus de guvernu de su logu paris a is fainas de is àteras siendas sanitàrias, ponendi paris totu is fainas po cuncursus e sceda, tretu econòmicu de su personali, magasinus, logìstica, retza informàtica, comunicada e tennologia sanitària. Seus cumentzendi unu biaxi bisau giai dus annus a oi, at cumentau s'assessori a sa Sanidadi Luisu Arru. Custa est una reforma fata po sa Sardìnnia cun s'intentu de amellorai totu su sistema. Candu si faint arreformas de importu fungudas, si tocant interessus, privilègius e avesus malus a mudai, at nau intamis su guvernadori Frantziscu Pigliaru a sa bessida pustis de su votu, est s'inghitzu de unu caminu po lompi a una mellus sanidadi. Acòrdiu Regioni Vìgilis de su Fogu, sescentumilla euros cun s'afincu de imperai is arresursas finas e po comporai cuatru mezus nous po is fainas de cumprì in is logus prus traballosus a ddoi lompi po is autoboti clàssicas. In particulari cuatruxentutrentamilla euros ddus ant dedicaus a is servìtzius e a is fainas de is vìgilis de su fogu, intamis chi cantu abarrat at a serbì po is veturas. Custu s'acòrdiu firmau intre Regioni e Ministèriu de s'Internu po sa campànnia contras a su fogu duamilla e sexi. Is datus de ocannu narant chi est prus pagu su tanti 'e terra abruxau, perou crescit su nùmeru 'e is fogus allutus. Teneus nùmerus negativus, custu bolit nai chi is mesuras pigadas funt funtzionendi, a pesai de atopus che a su de sa cida passada, chi podeus cumparai sceti a is de su duamilla e noi, at nau s'assessora a s'ambienti Donatedda Spano, e chi su tanti 'e terra abruxada est prus pagu, aumentant is sinnaladas, millecuatruxentusetanta a su binticuatru de custu mesi chi ant pertocau otumilla e prus ètarus contras a is milletrexentutrintanoi sinnaladas de ocannu passau. Atòbiu po su nou in su referendum. Est in programma po cras in su Parcu de s'Olivàriu de Gonnesa s'atòbiu cuncordau de su Cumitau po su nou de su logu in su referendum de su mese ladàmini chi depit mudai sa Costitutzioni italiana. A s'atòbiu chi cumentzat a is seti de a merì ddoi at ai che a relatori su costitutzionalista Andrea Pubusa. Cantieri obertu in Monte Sirai. Esitu mannu po s'acontèssida in Monte Sirai de arisera merì in su situ archeològicu Fenìtziu Pùnicu. A saludai e arrici is abisitadoris sa primu tzitadina de Carbònia, Paola Massidda. Is ghias turìsticas a costau de is archeòlogus, maistus e studiantis ant presentau a turistas e sardus su stadu de adelantu de su sgavu in sa necròpoli manna de època pùnica, est a nai una temporada chi andat de su cincu a su de cuatru sèculus antis de Gesù Cristu, nd'ant bogau a pillu unas cantu sepulturas sinnadas de monumentus funeràrius in perda moddi. Agataus finas is arrestus de una fèmina arta unu metru e otanta cun a costau strexu in terra, tambeni intreu innui capiant papai e bufai po allirgai su biaxi de sa morta chi portàt tambeni in su didu un'anellixeddu de prata e puru unu ziru innui capiant is arrestus de unu pipiu. In s'Acròpoli, tzentru innui is tzitadinus de s'ora condusiant vida sotziali e econòmica, is isgavus funt immoi aintru de unu edifìtziu chi is archeòlogus creint pùbricu, un'aposentu mannu partziu in cincu ambientis chi nd'at bogau a pillu finas e unu cundutu in perda chi incapas serbiat po nci bogai a foras s'àcua imperada in sa domu opuru a nci lompi aintru s'àcua 'e sa protzida. In su logu arrestus de màndigus chi contant de is avesus de is pùnicus, ossus de procu, craba, brebei e finas de pillonis arestis che a su cucumeu. Acabau su biaxi in sa stòria is abisitadoris ant gosau de unu aperitivu cumbidau de su bar 'e su situ e de su bentixeddu friscu chi praxiat finas a is pùnicus. Festa de su pani in Nuraxi Figus. In Nuraxi Figus, fratzioni de Gonnesa, crasi e pusticrasi ddoi at ai sa festa de su pani, cuncordada de su grupu culturali de su logu paris a su comunu. Arricu su programma chi bit unu laboratoriu po imparai a fai su pani sighendi su connotu, spetàculus de mùsica e ballus, animatzioni po is prus piticus e ocannu che a nova at a stai unu pratu. Antigu antigu de is massajus, macarronis, spitzula e ghetta, cundius cun petza 'e brebei e àterus produtus de su logu. S'atòbiu est po sàbudu a cumentzai de is cincu de a mericeddu po fai su pani cun su maistu Mauru Paulis.